parole de Dieu ce matin. Supernatural love persists. Amen. E toulezour priye, kouma nou pe dir, ki Bondie so lamour li ogmante dan nou leker. Amen. Zot la mem la. Lot zour, enn kikenn pe selebre so laz. Paster Suli, bon aniverser. Mo dir li, bien sir, bon aniverser, Bondie beni ou, sesi, sela. Ou kone kouma nou abitie fer, long vi. Mo dir li, pa bizin dir sa. Dir, Segner, mo priye ki lamour de Die dan ou leker li miltipliye. Parski kan sa li la, tou leres pou swiv. Eski zot avek mwa la? Li parey, enn zanfan li aprann, li gagn enn bon travay, ki pou arive? Li pou gagn enn bon lapey. Li kapav aste seki li bizin. Li osi sinp ki sa. Right? Vwala, nou fer seki nou bizin fer, e ena bann lezot kiksoz ki pou swiv. Amen. Alor, se tre, tre inportan. Lamour sirnatirel, li persiste. Nou kapav regard sa ansam, tit la, silvouple. Nou tou dir avek mwa, lamour sirnatirel de Die, se persiste. Amen. Alor, si nou pou regard sa dan 1 Corinthiens, le chapitre 13, le verset 4 à 8, ogmant lamour dan nou leker, pa arete, serse, grandi ladan. La charite, bien sir, lot version dir lamour, alezi nou kapav lir. L'amour est patient, alezi nou lir. L'amour est plein de bonté, l'amour n'est point envieuse, l'amour ne se vante point, l'amour ne s'enfle point d'orgueil. Alezi, l'amour ne fait rien de malhonnête, l'amour ne cherche point son intérêt, l'amour ne s'irrite point, l'amour ne soupçonne point le mal. L'amour ne se réjouit pas de l'injustice, point de l'injustice, mais l'amour se réjouit de la vérité. L'amour excuse tout, l'amour croit tout, l'amour espère tout, et l'amour supporte tout. An angle, li pou dir, ok, voye dir, la charité ne périt jamais, l'amour ne périt jamais, verset 7 an angle. Li dir, love, right? Love always protects, right? Li dir, love protects, seye. Love trusts, love hope, and love perseveres. Alor, kan nou dir nou ena lamour, amen, ena enn eleman de perseverans ladan. Zordi zour, malerezman, ena, e li pou kontign ogmante. E zot, bann paran, okontrer, rann gras Bondie ki zot dan legliz, e bravo anmemtan, ki zot pe grandi zot zanfan dan Lesegner. Parski deor ena boukou problem. Dakor? E zordi zour, le divors pe ogmante, ki, bien sir, seki inn pas par la, zot kone ki'nn pase, Die enn Die de restorasion, nou dir mersi Segner. Me labaz mem, ena boukou zafer kapav evite dan lavi. Parski se sa prinsip lamour la mem ki dimoun pena larevelasion, pena lakonpreansion, se kwa lamour. Marye par kwa? Lemosion. Lemosion, se tre, tre danzere. Zot kone lemosion, se danzere, li kapav bon, li kapav pa bon. Right? La, si enn dimoun donn ou enn sek 1 milion, Lesegner dir mwa donn ou 1 milion. Atann, mo pa ankor termine. Pou met dan lamezon de Die. Trouve la, premie kout, riye la vinn for, apre riye la koumans diminie enn tigit. Trouve la, nou souriye. Me si aster la mem, get la, mwins ki 1 minit la, ou gagn nouvel koumsa, ou souriye. E toutswit, avan mem 1 minit termine, ou gagn prosenn call telefonn, ki enn prosenn mor, ou koumans plere, ou down, ou dekouraze. Samem ki apel lemosion sa. Right? Li ale koumsa. Ok? Me nou lavi kretien e dan bann relasion avek Bondie, li pa baz lor lemosion. Se sa ki mo finn dir, li pa baz, mo abitie servi sa, ke Moris nou abitie dir, mo'nn santi, mo pa santi, mo pa pe pans pou fer sa, mo pe pans pou fer sa. Sezi mwa la. Non, nou pa baz lor la. Lamour se persiste. Nou tou dir lamour se persiste. Parski dan ninport ki relasion ant nou e Die, seki deza pe mars avek Bondie, kone ki, dayer, bravo, tap enn lame pou zot mem ankor se matin. Nou pa kifer bishop sinp. Parski sa lamars avek Bondie la, se pa enn lamars lor tapi rouz ki li'nn promet nou. Vre pa vre? Wi, li pou delivre nou. Wi, li geri nou. Wi, li exos nou lapriyer. Me ena de konba. Vre pa vre? Me nou manz ar li. Bravo, e kontigne. Amen. Kouma apot Pol mem dir, "J'ai combattu le bon combat de la foi." Amen. Alor nou konbat, nou kone ena enn lennmi ki apel lediab pou rod fer tou pou tou, me lamour pou Bondie fer nou persiste. Enn kikenn dir amen. Dezieman, lamour, li touzour, Bondie so lamour, li touzour pe pourswiv nou. Laparol de Die dir nou, Die dir, "Mwa, mo'nn kontan zot avan zot inn kontan mwa." Dakor la? Die, sa mo'nn repete, mo'nn vini pandan 4 mwa la, kan nou ti dan labou de nou pese, Die finn kontan nou. Zot rapel la, zot lamem? Pa akoz nou'nn fer bon ki Lesegner finn sov nou. Li'nn sov nou akoz so gran amour. E seki extraordiner, zedi, alor ekout sa mesaz la, zedi nou pe koz lor Lik, le sapit 15, kot Die dir, li pe koz dan enn sel sapit, li pe koz trwa parabol. Tann sa bien, tre interesan. Nou pe koz enn brebi ki finn perdi. Apre, nou apel sa the lost sheep, the lost coin e the lost son. Alor, le fils prodigue, samem ki nou apel le fils prodigue, dan sa mem sapit la, li pe koz enn coin, enn kikenn, li'nn perdi so larzan, e kouma li met tou so leker, determinasion pou al sers li, kan li'nn gagn li, so lazwa li pli gran ki seki li ena. E anmemtan, li explik set parabol, le fils prodigue, kouma enn fis inn perdi e bann brebi inn perdi. Amen. Alor, ankor enn fwa, tou sa parabol la pou montre nou lamour de Die. Dan le fils prodigue, zot kone ti ena de garson selman, papa la ti ena de garson, koze pa tro bon, ena zis tigit zanfan. Bon, sa vedir ou gagn boukou sa osi, right. Alor, se de tipti la, li, biensir, li'nn deside enn zour ki vreman li'nn vinn ver so papa, li'nn dir so papa, "Donn mwa mo leritaz." Biensir, mo pa kone kifer papa la ti bet, me dan Labib, ti ena dan lespri, right, e ti bizin papa la ti poz li lakestion, "Eski to'nn deza travay pou sa?" Bon, pena dan Labib, mo pa tro kone kifer. E papa la, bon, petet sa pe montre ankor enn fwa lamour de Die. Amen. Amen. Zot lamem la? Mo redir lamour de Die. Mwa, parfwa, mo dir mo bann zanfan, dakor, mo per mwamem parfwa, amen. Parski nimero 1, mo pa Bondie. Dezieman, oh, zot Bondie, zot. Mwa, mo pa Bondie, amen. Dezieman, mo ankor sar enn laser ki mo bizin deal avek li toulezour. E biensir, dan moman febles, nou kapav fer bann zafer ki pa bizin. Oh, alelouya. Right, alor, nou retourn ladan, ti recap, sa deziem zanfan, inn pran so larzan, inn pran, inn vinn rod leritaz, so papa inn donn li leritaz, inn ale, inn diverti, inn fer so tam-tam, et cetera. E Labib dir nou koumsa, linn ale, mintnan pena nanye, tou inn fini, inn al swagn koson. Right? E inn al laba, li pena manze, li pe anvi manz sa bann manze ki bann koson pe manze la. Right? E bann la pa'nn donn li, finalman, li rant dan so sans. Gloire à Dieu, amen. Alor, kouma lediab kapav fer nou perdi nou sans parfwa. Me Labib dir nou, kan linn rant dan so sans, linn realize dan lakaz mo papa ena boukou serviter, kouma zot gagn manze, zot viv bien, dir, "Mo pou al retourn ver mo papa." Biensir, sa mo retourne la, linn dir an limem, "I have sinned." Se enn mo remor, se pa zis repanti, non. Li pran enn desizion, li pa pou refer parey, li retourn ver so papa. E seki interesan la, dan Labib dir nou, so papa finn trouv li de lwin. Wow! Setadir papa la, sa montre nou lamour de Die, ankor enn fwa, ti pe atann li toulezour. Kan li pou retourn lakaz, e de lwin finn trouv li, Labib dir nou, linn galoupe al ver li, restor li, mem met enn bag dan so lame. Oh Segner, donn nou sa lamour la. Oh, bann paran, zot kapav dir, "Segner, donn mwa sa lamour la." Oh, pou sa ena lamour la. Right la. Amen. E restor li. Dakor? E ankor enn fwa, sa montre nou lamour Bondie, so lamour. Se pou set rezon mo dir, zame pa met enn lakrwa lor personn. Zame. Se enn gran leson de lamour de Die, sa. So lamour, his love always pursue us. E li pran pasians. Kan nou pe tann le fils prodigue, zot paret, zot tou parfe la. Konbien parmi zot Bondie ankor pran pasians ar zot? Mo pa konn zot, ar mwa boukou. Zot kone Bondie ankor pran pasians avek nou? Li ankor atann. Se sa lamour la. E an pasan, nou antan ki imin, nou ena enn tigit. E nou bizin ogmant li an pasan. Konbien parmi zot, zot zanfan inn deza fer move? Fer move, se pa obeir. Move, move, se ris seve so kamarad, Rasana inn kokin so baret, mama inn kokin mo Twisties, inn kokin mo chewing gum, li. Zot kone sa, zot lamem la? Mo trouv la trwa zanfan pe koz koz ant zot. Zot kone, alright? Sannla inn ris sannla, sannla inn pran so charger, sannla inn ris so charger, sannla inn repran so charger. Oh, alelouya. Zot kone, dan nou lakaz, ena boukou mesaz ki an mem tan. Me zot realize ki malgre tousala, zame nou pran enn zanfan, nou dir, "Vwala, mintnan, mo met twa dan sak poubel, mo kit twa dan mars sikoz." Zot remarke, nou pa fer sa? Nou fatige, nou agase, nou irite, nou ankoler, nou fristre, nou tap enn kout pwin lor latab, me zot touzour dan nou lakaz. E lamour ki fer, lamour fer ou pran pasians. Kan dir ou lamour e pasian, lamour e pasiant. Lamour li fer ou persiste, persevere. Enn kikenn dir amen. E se sa lamour de Dieu. Dans Proverbes, le chapitre 24, le verset 16, regarde ça. Proverbes 24, 16. Oh, so lamour extraordiner. Kikenn dir, lev nou lame anmemtan, dir, "Papa, mo dir twa mersi. To lamour pou mwa. To ena pasians anver mwa. To pa dekouraze avek mwa. To pa abandone lor mwa. To pa bes lebra lor mwa, Papa. Mersi pou to lamour." Pa extraordiner? Amen. Li kontign kontan nou toulezour. Regarde ki laparol dir. Nou lir ansam, silvouple. Alors, quand sept fois le juste tombe et il se relève, mais les méchants sont précipités dans le malheur. Alor, Die donn nou sa garanti la. Li kone antan ki zis arive nou tonbe. Me Bondie dir, "Set fwa mo zis tonbe, mo pou relev li." Enn kikenn dir, "Papa, mo dir twa mersi pou to lamour pou mwa. To pa dekouraze lor mwa." E se sa ki Bondie atann de nou. Get kouma parfwa nou azir enn tipe definitivman kom lediab. Bondie, li ena pasians avek nou, li ena lamour avek nou, li kontign pardonn nou, li ena pasians. Me nou, parfwa, kan nou prosin, nou koumans par nou prosin, nou misie, nou koumans par misie la. Oh Seigneur, amen. Pena pasians, dir, "Oh Seigneur, mo krwar mo'nn fini ar li, mwa. Mo krwar." Nou kontigne. Zot lamem la? Amen. Oh, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Pasteur Sweety pe rakont mwa enn temwagnaz lor Facebook, enn temwagnaz, hein. Dimann kikenn ti met sa lor Facebook, se ke enn misie pe rakont, pe dir, Corona, pe dir li COVID-19, coronavirus, mersi. Mersi ki to'nn vini. E ki vreman, apartir ki to'nn vini, to'nn fer bann dimoun met mas lor zot labous. E apartir sa moman la, mo madam pa pe kapav koz ditou, nou pa pe gagn lager. Pa mwa ki'nn dir, Pasteur Sweety ki'nn partaz sa avek mwa. Mo dir li qu'il soit ainsi, alelouya. Lamour, li persiste. Enn kikenn dir lamour, li persiste. Enn kikenn dir lamour, li persevere. Nou dir avek mwa, dir lamour, li pa abandone. Lamour pa dekouraze. Amen. Lamour pa kite. Zot trouv sa ki problem zordi fwaye pe fer, parski pena lamour. Li pa enn baz lor lamour relasion la. Relasion la enn baz lor, li pez enn lizie ar mwa, mo pez enn lizie ar li. Me lizie la pa toultan, si li gagn diskour, li kapav. Me si ou'nn fond enn fwaye lor pez lizie, ou'nn fond enn fwaye, enn relasion lor, mo pa kone mwa apre kwa. Ed mwa, right? Mo pa kone ki'nn arive, whatever, seve, sesi, sela, seve la pa pou toultan parey, hein? Oh, alelouya. Me lamour, se sa le problem azordi. Amen. Pa'nn santi, santi, pa'nn panse, panse. Non, lamour se kontign atann. Atann le meyer. Parey kouma nou zanfan, nou pran pasians. Wi, nou kriye. Wi, nou gronde. Wi, nou sa. Me nou pran pasians. Amen. Nou kone ki kitsoz bizin sanze. E apre, nou konpran enn sertenn laz, zot panse zot konn tou. Kan zot, ena bann zanfan kouma kan vinn get mwa, mo dir, "Bon, pena okenn problem, mo pa kapav explik twa, mo garson. Fer kouma dir to ena rezon pou le moman, me kan to gagn 50, retire enn, to pou konpran." Alor, Romains, le chapitre 8, verset 38, 39. Lamour, enn kikenn dir lamour. Papa, li fer move git pa isi, move git pa isi, move git pa isi. Lamour. Sa fwaye la, li bati lor lamour. Pa lemosion. Lamour, li persiste. Lamour, li dir, "Mo ena pasians, kitsoz pou sanze." Se pa Kevin. Lamor, li pou vinn enn kikenn meyer. Amen. Lamor, mwamem, mo pou sanze. Oh, ed mwa, alelouya. Romains, le chapitre 8, le verset 39. Lamour, zame li pa abandone. De verse. Car j'ai l'assurance, c'est un grand chapitre, c'est un grand apôtre qui écrit à cela. C'est le grand apôtre Paul qui écrit deux tiers du Nouveau Testament. Donk, sapit, mo pran zis de verse akoz letan. Nou lir, dir, j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir. Right? Verset 39. Ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ, notre Seigneur. Boukou dimoun konfes sa. Me pa bliye, se apot Pol pe ekrir so revelasion. Biensir, sa li bizin et lobzektif, parski pandan 31 an, mo konn Lesegner, mwa, mo konn dimoun inn kit Bondie akoz Lesegner pa'nn donn li enn deziem madam. Oh, ed mwa. Oh, mo pe dir zot, right, mo'nn trouv boukou sinema dan mo lavi 31 an, right? Mo'nn trouv boukou sinema, mo'nn trouv boukou Mickey, mo'nn trouv boukou bann espes an vwa de disparision. Mo'nn trouv boukou dimoun dan mize, mo'nn trouv boukou bann komik, mo'nn trouv boukou bann, bon, tou kalite, right, la? An vwa de devlopman, mo'nn trouv tou sort kalite zafer, amen? Right? Me lamour, lamour, amen. Apot Pol dir, pena nanye, ou pa kit Bondie akoz kan li'nn donn nou, ok. Me ena kiksoz, ou kone, Bondie pa donn nou, pa parski li pa le donn nou, pa parski li pa bon pou nou. Pourquoi Joël osi fek koz lor la la? Ena kiksoz, mo redir sa, Bondie pa donn nou, pa parski li pa le donn nou, parski li pa bon pou nou. Amen. Zot la mem la? Li absoliman enn zanfan. Eski tou seki ou zanfan demann ou, ou donn li? Non. Amen. Ou donn li kiksoz an relasion avek so laz, so matirite, so responsabilite. Amen. Ou pa donn ou zanfan ki ena 5 an, ale 7 an, 9 an, 10 an, ou loto, ou dir li al bazar. Sa pou bizin delivrans tre, tre profon, sa. Ed mwa se matin. Amen. Ena mem kikenn ki gran pa done. Amen, mo rann gras a Die, mo madam kondir mwa mintnan, mo bien seme, mo pe rekolte. Me ena moman done, li mem dir mwa, pena problem, mo pran letan, mo fer, mo dir, mo tre kontan twa, akoz mo kontan twa, me mo pa le to fer sa. Mo fer li momem. Ed mwa se matin. Nou trouv sa la. Ou pa done pa parski ou pa kontan, okontrer, ou pa done parski ou proteze. Wow. Kan nou konpran Die, le konsep de Die, finalman, nou pou trouve ki mem enn zafer ki pou nou, nou trouv li pa bon, pa pe arive, pa ankor arive, nou dir, "Papa, mersi." Amen. Ena kiksoz parski Die kone eski nou kapav handle sa mintnan ou pa. Laz. Amen. Dayer, akoz sa, li dir, rann gras dan tou kiksoz. Ena kiksoz nou pa konpran la, me nou pou konpran dan 5 an. Zot realiz sa la? Ed mwa, ed mwa, amen. Mo repran sa lexanp de mo tipti tifi ki toulezour vinn rod vinn dormi kot nou. Li pa konpran li la, me kan li vinn gran, li pou konpran. Oh. Amen. Alor, se tre inportan, laz. Ena enn nivo ki Bondie pou permet pou donn nou kiksoz, parski li kapav fer nou konfians. E li kone nou pou kapav. Mo pran lot lexanp pou nou konpran ankor, pran boukou lexanp. Nou rann gras a Die pou World Life Kids Village. Bravo ankor enn fwa tout lekip ki travay la, ena kelke personn, et cetera. Me si sa mem World Life, kone se enn proze 10, 15 an apepre sa, hein? Bann interseser inn priye, mersi, et cetera. Inn fer demars. Si sa ti ouver 15 an de sela, 10 an de sela, li ti pou ferme landime. Parski se enn tre gran responsabilite, tre gran organizasion, enn tre gran lekip. Lot zour, mo fer enn lalis ki ena par deryer, se pa zis bann dimoun ki travay laba, glwar a Die, nou remersi zot. Me deryer sa, konbien personn nou bizin pran isi depi staff de Light Ministry pou kapav donn koudme, ede zere laba? Me nou pa ti ena sa efektif la 15 an de sela. Enn kikenn lev nou lame, mo krwar inn ariv ler pou dir Bondie mersi enn ti moman. Priye pou zot mem, mo santi laprezans de Die li la. E avek sa latitid la, kontan Bondie pou revel ou ki ena lemeyer. Oh, rann gras Bondie, Papa, mo dir twa mersi. Segner, ena kiksoz mo pa konpran, ena kiksoz mo pa kone, ena kiksoz to pa ankor donn mwa, me mo dir twa mersi. Parski mo kone, Segner, akoz to lamour, ena kiksoz to pa ankor donn mwa li. Parski to kone, Segner, ena meyer devan. Segner, to kone ena kiksoz to protez mwa. Mo dir twa mersi, Papa, enn kikenn lev so lavwa. Remersi Lesegner. Priye dan enn moman dan sa lamour la. E Bondie li konn tou. Li ena lemeyer. O nom de Zezi Kris, pena bare ladan, li ena lemeyer. Nou rann twa gras, Segner. Nou donn twa laglwar, Segner. Nou egzalte twa, Zezi, ki to lamour extraordiner. Mersi kan nou konpran sela, Segner. Nou kapav rann twa gras dan tou kiksoz. Nou kone to an kontrol. Nou kone to pe ouver laport. Nou kone sa to beni nou dan le nom de Zezi Kris. Enn kikenn dir amen. Nou bizin kontign priye, Bondie beni nou. Se so volonte, li beni nou. Amen. Me ou kone ena dimoun pa kapav handle, ena sa mem benediksion la kapav vinn enn danze pou li, kapav perdi le sali de so lam. Kone sa, mo kone ki mo pe dir. Ena dimoun, Bondie, li dir koumsa, li oke. La, dayer, dan le Psaume ou Proverb, enn verse ki li dir, Segner, pa donn mwa tro boukou. Tansion mo bliye twa. Amen. Biensir, Segner, mo priye osi ki mo pa manke, tansion mo modi twa dan mo moman de febles. Amen. Trouv sa balans la, sa lekilib la ladan. Parski benediksion, li kapav osi fer enn dimoun perdi sali de so lam. E pou Bondie, nou lam, li pli inportan. Que sert-il à un homme de gagner le monde s'il perd son âme? Enn kikenn dir, Papa, mersi, Papa. Mersi, Papa. Pou seki marye la, hein? Mersi, Papa, pou sa misie to'nn donn mwa la. Mo kone ki mo pe dir ou, se best. Bondie kone ki li'nn donn ou, ou kan diab la pe vinn dir ou, non, to pa kone twa, sa lot la, kikenn ti propoz twa kan to ti tipti, li ti laba. Diab sa! Zot lamem la, Bondie pa fer erer li, ed mwa. Dan lasemenn mem, paster Sweety pe dir mwa, to ti Lafrik di Sid, to kone. Die mersi, to pa'nn marye avek enn blan. Li ti pou kit twa koumsa mem. Mo dir li, mersi. Se pa twa ki pe dir sa, Lesegner ki pe dir sa. Me se vre, amen. Kiltir, ena pake zafer, kiltir, lot, lepri, et cetera, et cetera, amen. Pa ki konversasion nou ti pe dir. Bondie, li konn tou. Louez le Seigneur, amen. Wi, tap enn lame pou Lesegner, amen. So lamour. Get sa bien, mo krwar nou get sa premie faset la, dan 5, 2, 3 minit. Alor la, Bondie kontan, nou pena okenn erer ladan. Me godly love, lamour pou Bondie mintnan tou kote. Wi, Bondie so lamour, li persevere, li persiste, li pa abandonn nou, li ena pasians, li kontign kontan nou, parey kouma le fils prodigue. Me de lot kote, nou lamour osi pou Die, li bizin persiste. Se sa ki Die atann, li bizin persevere, parey kouma Pol, li ti kone Bondie kontan li, de lot kote, li dir, mo ena lasirans, pena nanye kapav separ mwa ek lamour de Die. Nou regard dan ki li'nn pase dan 2 Korintien 11, 24 a 27, nou lir dernie verse, nou priye. 2 Korintien 11, 24 a 27. Apot Pol, enn gran apot. Kan sa bien, lamour se persiste, lamour se persevere malgre tou lezeprev. E li pe rakont bien, bien, laba enn zoli parol, Romin 8, li dir, pena nanye kapav separ mwa avek lamour de Die. Nou get enn, li donn nou enn ti rezime ki li'nn finn pase. Mo redir, ena dimoun abandonn Bondie akoz enn latet fer mal, ena dimoun inn abandonn Bondie akoz so seve inn fini vinn pli blan ki avan, li pa kone ena tenn exist, servi enn Bella Color, sepa ki zistwar, L'Oréal, whatever. Oh, si mo rakont zot zistwar, zot pou riye. Right. Nou lir mintnan. Nou get ekout ki li'nn pase. E regard so determinasion ki li pa'nn abandonn lamour Bondie. Allons-y. Cinq fois, j'ai reçu des Juifs 40 coups moins un. Nou fer enn ti kalkil matematik, konbien fwa? 39 kout fwet li'nn gagne. Allez-y. Trois fois, j'ai été battu de verges. Une fois, j'ai été lapidé. Zot rapel sa dan Actes des Apôtres. Bann la telman inn lapid li avek ros. Dayer, zot inn aret zet ros lor li parski zot inn panse li'nn mor. Segne partou, e li releve kouma bann la inn kit li, inn ale, li real pres laparol de Die. Wow. Enn kikenn dir, "Segner, donn mwa sa lamour la." Hein, li pe diminie la, right. Dir, redir, "Segner, donn mwa sa lamour la." Nou tre kontan kan Bondie koz so lamour pou nou. Me qu'en est-il de nou lamour pou Die? Amen. Trois fois, j'ai fait naufrage. J'ai passé un jour et une nuit dans l'abîme, anba, prizon. Fréquemment en voyage, j'étais en péril sur les fleuves, en péril de la part de brigands, ti ena gounda toultan, en péril de la part de ceux de ma nation, so bann prop frer, ser pa'nn konpran li, zot finn kritik li, zot rod met tou kalite sarz lor li, en péril de la part des païens, en péril des villes, en péril dans le désert, en péril sur la mer, en péril parmi les faux frères, ti toultan ena sa, ena fo ser, ena fo frer si. J'étais dans le travail et dans la peine, exposé à de nombreuses veilles, pa dormi aswar, parski pa kapav dormi dan bann prizon lontan, pa ti ena, touzour mo dir, pa ti ena human rights, pa ti ena human commission, pa ti ena Amnesty International, pa ti ena drwa de lom, pa ti ena sindika, pa ti ena televizion kouma sertenn prizon dan Moris. Non, pa mwa ki dir sa la. Right? Pa kapav dormi laba. À la faim, parfwa pena manze, pena laswaf. Enn gran apot sa, n'est-ce pas? À des jeûnes multipliés, forcés. Kan ena enn zenn ki nou zene, nou kone, nou kontan zene. Me ena enn zenn nou forse pou zene. Au froid et à la nudité. Continuez. J'étais dans le travail, dans la peine, exposé à de nombreuses veilles. Allons-y, verset 28. Oh, gloire à Dieu. Et sans parler d'autre chose, je suis assiégé chaque jour par les soucis que me donnent toutes les églises. Enn ti gid mo ena mwa. Eski zot gagn lide de sa konba, de so eprev? E an pasan, mo le dir zot, enn gout nou pa'nn pase ladan la. E nou pou kit lesiel, nou pou ale, nou pou pas enn gout koumsa osi. Sa nivo. Me, Romains 8, mais dans toutes ces choses, vwala ki li pe dir la. J'ai l'assurance, pena nanye kapav separ mwa avek lamour de Dieu. Enn kikenn dir persiste, persevere, konbat. Nou tou dir manz ar li, pa get deryer. Ed mwa ankor, ki bann lezot mo? Vit, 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 vit. Fonse, get devan, apre, persevere. Amen. Kontigne dan sa lamour pou Die la. Amen. Les nou gard nou lizie ferme.